Pradyot Kishore thantok tabo. Bo kintu tini Thailand o thantok, ba Supreme Court o thantok, ba jekono bima court o thantok, bo kintu khuti rw magala. Karon khe bini khotiyan kwrwi, bini rajyo registration khotiyan kora kwrwi, bo Debbarman, bo original Rajbongsi ya. Ang Kalpa Mohan Tripura, ang original Rajbongsi. Ang Supreme Court o thangphung, ang lekha pora maya phung, ang dobasi romwi phung, ang Ingreji samaya dobasi romwi phung, ang khamano. Ani odhikar tongo, ang map teli thanai, i map ki, sadharon ki, nong nok jono kang sahonai. I map no honaya, i map no sorbotro jaga tilangnai, i map no Supreme Court tilangnai, Supreme Court tilangnai, imo ki odhikar de tong kore, obon sungnai, ang Kalpa Mohan. Jotoi hor borok wng khe, kintu jara rajniti khainai rok, bok sottikare khotiyan no tilang thaya, desh ni khotiyan no twi bok tuni suhadi samaya, nini ha bok twi wngkha, bok sudu manna hinwi thango, kintu Pradyot Kishore ang khanamani kok, Pradyot Kishore ek somoi diye kintu thangkha Tipraland ni bagwi, kintu bo bini document xerox khai rwkha, ba original document bo phunukha, bini document phunukmani le Debbarma. Kintu Tripura songya bo. Ses porjonto Supreme Court ni borok bok saka, nwng to Debbarma. Nwng Tripura ha hajar bosor bo kalai tongthok, koti bosor bo kalai tongthok, nwng Tripura hano lubung nwng odda bini. Obo sombhob ya. Nwng uttoradhikar ya. Nwng dohitri malik bo ya. Rajani bahajani bahajak busuk bo ya nwng. Nwng kaisa Debbarman jat, nwng kintu Tripura ni kono odhikar kwrwi hinjagwi phaijak bo. Ang tini Kalpa Mohan thanai.